Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya mul khodam, ya mul jasad. Dari Rijalal Goib. Saya minta kalian tunjukkan sebuah interaksi yang menurut saya paling serem lah di sinilah. Ayo. Ntar habis itu saya pulang dah daripada kalian di sini merasa keganggu ya kan. Gimana nih tawaran gua nih? Ya elah, masukin mojo motornya kali. Udah gua masukin, cu. Cuman gua nggak mau ke dalam-dalam juga kali ngehe. Udahlah Pak Cu, jadi nggak tenang eksplornya. Itu dia teman-teman. Padahal gue ya explore juga nggak dapet apa loh. Cuman gue kangen aja tuh apaan di atas ya. Lah putih amat lagi. Heh, siapa tuh? Hah. Waduh, tuh kan. Denger gak? Polisinya warah ke sini, Cuk. Aduh, man. Gue intip dulu, gue intip. Oke, aman. Gue gak tenang, sumpah loh. Soalnya gue kemarin lagi makan di pinggir jalan ya kan. Itu disuruh tutup warungnya. Gue lagi makan enak. Nggak dari tadi, kek. Bodoh lah. Duh ngeri lu nggak ada yang mantau, udah biasa tuh. Tenang aja. Jadi kalian kalau kenapa gue ya jangan pernah panggil tim ya, please. Lu panggil aja namanya her. Nah, itu yang biasanya gue ajak tuh. Karena gue di sini sama Sherry itu bukan tim, melainkan duo ubur-ubur. Yaelah. Izin polisi dulu Pak Cuk. Ngapain izin polisi Cuk? Yang anak-anak gerbek gue anjir. Ada anjingnya. Gue denger barusan suara anjing buk gitu loh. How? Buk. Aduh. Itu motor gue ya teman-teman. Sumpah nggak ada orang loh.